Luke akhum 1, tuizā 46 eina thuilaga 53. Luke akhum 1, tuizā 46 eina thuilaga 53. Marywui masot kachikat laa. Chieina Maryna hānga, Iwui wuklungna Proholi sochikatta, iwui huikhame Varewui mangāli imanglāna mathāna. Kaja ana iwui khangazanva rao shanaoli phaningmihaira. Khikhalajila yanglu, aja eina thuida thot kachivana ili somikahaiva da hora. Khikhalajila reikhamataiya Varena iwui vang hakkhamahā ot sāmihaira, kala kathara kaho hi awui mingna. Ali khangacheebingwui tungli awui lukhamashan thot thot kachida lei. Awui pāngthei kating shokta sāshap pangshap chithei, kala langkasobingli athumwui wuklungwui khangarān chi sākhayangmi. Ana pangshapa khamungabingli wungpamkhong eina khuishoka, kala khangazanbingli khangkāmi. Ana kathaibingli kaphā ot eina tongasaka, kala kashāngbingli khamasai eina chihohai. Amen. Oh, yāmeilu. Yāmeisei. Avabingli leishihaokida, aja zimikshova avabing vang seihā sāmilākra da rāzangkahai nathum saikorali Varewui sokhami kala lukhamashan chi tāshungmiranu. Aja ina matuiki kaji hi, Varena iwui vang hakkhamahā ot sāmihaira kajina. Kha rariyang chiya avawui khamathā mangaida topic hi 70 matuidaini arui minute 25li. Ipreivali ina, ai, i Mother's Day matuira, avabing khamathā hānglu jina. Chieina ana khi hāngmarao, ithum preinaobingva meira paipila leiya jina. Kathāla jiakha thāda preinaowui manmeikap kaji, phingmeikap kaji hāngshok jina. Thāda ramashungkha meira paipila pangshap leilākda lei da phaningkhui jina. Ajakum January li i shim unga. Chieina ishāvana ili, inao ili khokharumlāk eina Bible akha lorāmilu da hāng jina. Kha shim ungshungkahai atam tharan, awui old age pension wui bank account leihaoda, inao iwui bank account chi check sāmilu da hānga. Bank account chi check sā chiya, akhala mazangsā jina. Chieina, ai, ishāva nawui bank account li pheisā akhala mazangmana da hāng chieina, ai, thākha iwui Bible eina laa chi maloluilu mihaora da hānga. Kha ina laa eina Bible lolaga ishāvali khuirāmi. Ishāvali khuirāmikahai atam tharan ringphālāk eina ngazinvak chi ningshinaira da hāngrāsai. Chieina ina chili kachungkha tamkhuiwo. Ila ringphā jina da, ishāvana ili ningshinaira kahāng hi. Ningkashi hi Vareshi akhawui zakyuina. Ningkashi mi kathei hina ithumwui mashit khangaroklila ngachonna. Ningkashi mi kathei hina reikasanglila ngachonna. Ishāvana sāmikahai chiwui vang i kayākha ningshihaira. Hungkha seihā sāsa. Varivara nali kachungkha ningshi. Shanao kaho hili nana aman saklāk eina semlaga, mikumo semkakā hili athumwui sharuk haklāk eina zangkhangasak vang, kaphā ava saikorali nawui sokhami tāshungmilu. Ngazanda khalei avabinglila nawui lukhamashan leishi tāshungmida, athumwui sāran kaji chi mathālāk eina theikhuingasakmilaga, sokhami chi samphangngasakmilu da nawui ming singna seihā sāna. Arui atam hi napāngli hamsangda lei. Jishu ming china reimikapranu. Amen. Shanao eina mayarnao hi khangatei phungwo. Avābingli nao chungda kapharābing yang, ishi kathum mang sāda ishāvā ming machut sāmi. Nao chungda kapharābing chi, marakhali athumwui nao ming pātālaga naoya mingla pātā jila, mapātāra ji. Avabingna kathālui marao. Thangmei hina luida naobingwui, ava leikashi leira, inaowui pai leikashi maleira ngila theivāshapli jila. Laga mayarnaobing hi yangna i zangda ngalā khuihaira jiakha ipreiva chi shimli khungkahai china kupkahaina chi. Awui khangazanla theilapai, khamathāla theipai, kha khi machung jila, ipreiva ngasāda khungkahaina. Shanaobingva kathālui marao. Shimli rākarzang khaleoda, robot kathāna, tit, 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 tit. Ashi tengko thup leiya, ashi chinaongarā phangāna. Ashā chonpali hithākha ina singyuishapra. Ashānili thākha ina yangkha ina singyuishapra. Quit theivāshaplu jila. Da shanao hili, kateokha ngateimeida semei. Mayarnaobingva, yana zingkum kathum kapela, ipreiva khangazan thela, da ningtākhamei, o kathā kaphāra khalam theila. Kha preinaobingva zingkum kathum chili quit, chinaongarā hi kathāda singshapra khala da theivāshap khaina chi, thangkhamei chi ya. Shanaobing hi, thāda talent la leilāk papam wo. Aruihon ina okathuilila, India lila kaphao aming akhani haida leida. Sonia Gandhi phaolākda lei, Mamata Banerjee phaolākda lei, Jayalalithaa phaoda lei, Aung San Suu Kyi la Myanmar wui president la phaolākda lei, aruihon Hillary Clinton la sakchangna honnāda lei, athum hi khararchan kapiser kahaina. Khiwuivang eina shanao hi aruihon phao mamānhao khala kaji hi ila thāda machuklaga tamkhui shikhuiya. Preinaobingwui eina tamkhui shikhuina. Athumwuili khāngkathei kaji hi kachungkha leiya. Khāngkathei mang maningla chikat khami, chikatmi kashap hila kachungkha leipapama. Chithāhaokida ot kasālila shanaobingna kazang tharan mangā vāmei papama. Chang business kasā rino shanao zang tharan mangā vāmei papama. Chieina ina shimkhur akha leikahai atam tharan, shanaowui kharing kharak yanglaga masotmi kapai kachungkha leili da ina shānkhuiya. Athang ipreivana hāngkahai chi meira paipi mang maningna. Khamathā kachungkha hāngtāya. Chili ina mathāmeikapta shānkakhuipa chiva, ithum avabing hiva, ithumwui mirin kachungkha naowui vang, shimkhurwui vang chikatmiya da hānga. Chieina aja zimiksho ina hāngngaida khaleiva, Varivarali ithum masotmingailāka, kala chili ngarumda avabingli ithumnala masotmingailāka, athumna sāmikahai hi hakmatailāka. Khiwuivang masotmingai? Naonganao kakā hili, shanao eina mayarnaowui phasā hi ngateida Varivarana semmihaowa. Shanao china nao vaikaphok eina ningla ringphāya, malung kharingla chithang chi ngasokahaina. Kala yangna, awo kangting eina office kakāla kachungkha leida leida. Ithumwui thot hili. Kala ishāvawui thotli yangsei jinda. Awo kangting eina lui tuntung shangda vālaga, luili naova pharākahaila khaleina da. Kayākha chotda leira ya. Kala zingham chili ot sālaga, silent rātālaga nawui avabing ashee machinda khalei yang zinghamli ot sālaga silent rātāda khalei, kachot atam tharanla, naobingwui vang ana mikhavai atam chikāmiluishita. Ana mangkhui mamān, yang pangshap leimamān, avali ngakaishimei. Rarsangmeilui, avali tamchithei theihaora. Rarsangkhamei atam tharan, avali matheimeila thuihaowa ithumbing hi. Avabingna sāmikahai hi, ithumna mathālāk eina machukhaiakha, mayarnao eina, agaharnao eina, shanao chānsam khayang atam tharan, avabingna phasā hinala naobingwui vang kachungkha sacrifice sāmi. Kakhaneli, ithumwui kharing kharak, ithumwui kharing kharak hilila avabingna chungmeida chikatmiwo. Aruihon preinaobing shopping maningchāng khipā leiura. Ya, Tamreichon Longli lupā thing 10 milaga shopping vāsālu se, ngalāngda kubai sāda, Max kasuiki jinda. Shanaobing hi shopping li crazy sāsāra. Nathumla admit sāphalungra. Kha Phuithuithangwui eina thuida, sari lokhangai kachungkha leisai chilala, zākhangai kachungkha leisai chilala, naowui vangda pheisā hi, kala awui sākhangai kachungkha chikatmikahai da. Kala chili makapailuikhala, miwuili vaishilāk eina vāshutlaga, ithumli lairik mathāda tamkhuiranu, inao hi iwui lairik makathem thāda machotranu da ithumli chihotāmi china. Chili ithumnala ningyāng mungra chi. Ina ishāvali mathālāk eina ningli mamalaikharar khalei. I class 9 li tamsai. Ishāva eina, ishāvā pastor na. I class 9 li tamleilaga ishāvana ili lupā, i katam kashu atam tharan lupā 9 khuida mi te. Lupā 9 hi chi i achālakha mi maningkho, achālakha thot hāngda khalei maningkho, aruihon mi kho. Ishāvana ili lupā 9 khuida mi chi machuklala aruihonla thāda ningli phap matāramne. Shimwui eina bus bharala lupā 5 tāleire, kakā tā jiakha lupā 9, lupā 10 tāhaine. Laga lupā 9 chi iwui vang thāda khuida mida khaleina da, lairik mathāda tamkhuiranu da, shukhuiranu da. Chithākha avangarābingwui thāda sākhangai, shaikhangai, mangkhangai hi khānglaga naobingli mathān thup eina athumwui khalei khup chi chikatmilaga chihoda misine. Naobingna kharar sangda avabingli ngachonra kajiakha, yangna avabing hi sārila avabingna khasim saimeide. Naobing tolop chāda avabingli khangachonra jiakha, shanaobingla athumwui second hand chi ungmifa avabingli. Ramli pamda khaleibing ava kaikhava athumwui sari hi Sunday wui sari da lengvāfa jinda. Sunday maningakha masangkhaleng yang kashivam chi. Khiwuivang eina chā khāngpam haokida, naobingli aman kasaka mi akha ngasāngai haokida, awui zākhangai, mangkhangai, shaikhangai kachungkha leisai chilala, avana awui ringkaphā saikora chikatmilaga nao chi kasemne. Avabing hi rarsang mamān haora, thangkhameila suitā mamān haora, ithumwui thot eina khayang atam tharan. Kha ithum athumli leikashi, kala khayākashi kaji hi mamalailākmara. Manglārinwui aponglila ina hāngngai. Ishāva longli, ani Mary long, ishāva ani Mary long, ani Tam, Wanyao shāva, athum ngasolāka. Athumli yangkakhui hi seihā kasā prayer warrior thāda theiwo. Seihā sālāk papame. Ishāvala seihā sālāk papame. Kala athumna tuntungshangda seihā sāda khalei khiwuivang khala jiakha athumwui vang seihā sāla masāsāmane. Naobingwui vang seihā sākhami. Ishāva long, ani Mary long, ani Tam long hi yang, Wanyao shāva long hi. Avabingwui vang seihā sā, naongarābingwui vang seihā sākhami. Kala yangna, ithumwui yang pangshap eina, ishāvangarābing, ani Mary bingwui yang pangshap leishi, yangshiva, ithumna pangmeikhar leide. Ngazanlāk eina, asā ngazanlāk eina theisai chilala, naobingwui vang fasting sākhamiva, ithumna fasting sākahaili, athumwui achikumna fasting sākahainala chungmei papamda leire. Ithumva lairik kha tamkhui haokida, thangkhamei thotli okthui haokida, ithumwui thangkhameili chihānlaga okthuide, kha avangarābingva, athumwui khangazan theihaokida, athumwui pangshap chi Varivarali hamsanglaga okthuiye. Kala athumna seihā sākhami manga eina, ithum Bangalore li pamda khaleila, athumwui seihā sākhami manga eina, yang pangshap ngarumsanglaga, lairik tamkhuilaga pamda khaleine. Shimvakla phaningvāyangna, avabing, tuntungshangda lui vālaga, ngazingvak lantern singlaga kazatbing chi, avabing mang theirade. Chiakha chotda zingham kasāli lui ot sālaga vāsai chilala, ngazinvak naobing city li pamhaokida, kula kashap khano maleikhavai da seihā sāmida khaleibing chi, avamange. Chi atam chili avābingna kathā marao. Pung 7 tākha ngazinwui radio mei chinao shailaga ngarai pamda khaleina da, avābing kachungkhamei yang, kakashung avāla kachungkha leipamme. Khangazan avābing chithāda khaleine. Kha avabingva chotlāksai chilala, thaomei chi singkhuilaga naobingwui vang seihā kasā hi mamalailākmane. Khiwuivang eina avabing hi tuipetlāk hao? Khiwuivang eina avabing hi sensitive sālāk hao? Khiwuivang eina avabing hi emotional leilāk hao? Ithum naobing hi avawui phasā eina ngayarkhuilaga, ana nganuilaga nganaokālaga awui ningkachāng akha sāngasakra da hotkhanā ngasāhaokida, ithumna athumwui kaphaning mungshung atam tharan, athumli khamā kachi chi marmeikharda chiye. Awui phasā chi avali connection leihaokida, avabingna tuila petmei papam haowe. Emotional la leimei haowe, sensitive la sāmei haowe. Avabing lairik mathemsai chilala, ngazanlāksai chilala, athumva Varivarali ngakaolaga naobingwui vang chikatmi kahai hi kachungkha leipapame. Shanaobing hi, ina shimkhurwui kharing kharak yanglaga, arui chi avabingna naobingli chikatmi kahai kahāngne. Okathuilila avabingna athumwui kachikatwui pangshap china mathālāk eina sākahai kachungkha lei. John Maxwell hi leadership wui matangli ana kapilāka. Awui lairik kakapi atam tharan Mother Teresa hi okathuili influence sāmeikap kachi akhana da ana kapi. Mother Teresa hi US wui president la maningmana, company kahak akhawui akhavāla maningmada, chamlāk kahai akha, naoshinao, avāva makhaleibingli nganaolaga awui semkakhui, awui aming semkakhui mi akha da. Awui sākhangai kachungkha leisai chilala, awui ringphākhangai kachungkha leisai chilala, awui sākhangai chi chikat hailaga, khamashung chi khikhala da rinlaga, chikatlaga okathui mi akhana. Awui sākhami kahai china mi kachungkhawui mirinli sokhami samphangngasaka. Kala ana sāmi kahai china mi kachungkhali influence sāda leiya. Achonthang ithum women wui one day seminar lila ishi pastor chi Reverend Namtuiya. Chi atam tharan shanao akhana, nawui role model chi khipākhala, khipāli tamkhuikhala chi atam tharan Mother Teresa wui aming hāngshokta. Mother Teresa hi shanaona. Ana sāda khalei hi naoshinaobingli nganaoda khaleina. Awui ningkachāng kachungkha leisālapai, kha ava, nao avāva makhaleibing vang awui mirin chi chikatmishapa. Kala Bible wui einala yangsei jida, Queen Esther. Ina chonthang yorlawui matangli yuikanli ngahān china. Atam akhali yorla hi pukreila dala hoi chi. Yorlabing hina khuram rai khangarar atam tharan athumbingna ngākmi da hānga. Athumbingna rai khangarar atam tharan, athumna rāngākkhami atam tharan khipānakhala pāng makārarmana da hānga. Aja zimikshola hili yorla rāzangda khalei saikorali Vare sokhami sāranu. Queen Esther hi athumbingna thāda article thā chunglāk eina pāyangngaikha Jews wui heroine na da hānga. Ana katei yur zatli favāsai chilala, awui yurbingli, Jews naobingli mamalaihailākmada. Awui uncle Mordecai li kahāngla nganālāk papama. Ana wungpamkhongli kasāikha mapammana wo. Awui yurnaobingli teohaokida miyurna kachipat atam tharan, Queen Esther na awui yurwui vang nganingmishapa. Phaningvāyangna, mi kaikhava malung mazangthakhuida awui yurli kachipat atam tharan, oh, ilila theipaihaishina da ngathumki kajina. Kha Queen Esther va malung zanglāk eina iwui yurli machipat ngasakmara da pangshap leilākda khalei Hamanlila ana yuishapta. Awui malung kazang, awui chikat khami chiwui manga eina awui yurli ana kankhuimiya. Hila shanaowui malung kazang kala kaping akhana. Ithumna aruihon Vareshinaobing ithumna Jishu Khristawui eina tamkakhui hiva awui leikashi hina awui mirin chikatmiya da tamkhuiya. Avabingna ithumli mirin awui ningkachāng chikatmida khalei hiva awui leikashi hak mataina haokida awui sākhangai kachungkha chi chikatmi kashapna. Achonthang ina internet li pākhayang atam tharan, kashunglāk kahai ava akhana 1 Corinthians chapter 13 chi ava akhali chānjam sālaga kapiwo. Ina naobingli, ana kakapi chi tuiyār chithei. Ina naobingli hina yonna, hina mashunga da tuiyār kachungkha eina tammisai chilala, ina naoli leikashi maleiakha iwui akhon chiva khikha maningmana, kanda kashao kathāna. Kakhaneli, iwui naobingwui kachot theida, kala athumwui problems theida, athumbingli otram ngathummilaga, kala athumwui question kachungkha ina ngahānkāmishapsai chilala, ina naobingli leikashi maleiakha i khikha maningmana. Kala ina iwui ningkachāng ot chi, iwui career chi naothailaga, naobingli otram ngathummilaga, mapikhuima, mapamkhuima da okthuisai chilala, ina naobingli iwui leikashi chi maleiakha khikha maningmana da hānga. Kakashung ava chi naobingli mamalaihailākla, tamkhami mang maningla, athumwui wuklungwui leikashi chi leipapama. Chieina ithum hi kakapikla makapikmarali, Varivarāwui tui matuida makakashung avala leipapama. Yang, kakashung avamang leidala mahāngpaimana, makakashung avala leipapama. Naobingli nao thālaga thuikahaila leipapama. Kha aja zimiksho hiva nao avabing makashungna da athumli athut khuiranla maningna. Nashāva makakashunga chilila nawui leikashi tamkhuilu, nawui leikashi chitheimilu. Nawui leikashi, nashāva makakashunga chili nawui leikashi tamkhamiwui manga eina nashāvawui phei ngaphok kahai chi mashungkhui samphangra. Kala mirinla mashungkhui samphangra. Nashāvawui mirin khangachei mang maningla nawui mirinla ringphākhami sāra. Nashāvawui manglāwui mirinla khalākhami sāra. Iwui phone hi va ya chonthang ina Easter Sunday li sanga, special occasion sāhaoda. Aja Mother's Day speaker sāhaora china aja sanglui china. Yangngaikha kapak va paklākda leida ya, mathāda leida. Kha hi Thursday market li khalon wo. Lupā shākhaina. Laga value chi phat suidaoda ya, maning. Laga ina akha khala theiluike. Ana, hili katatāluihaida leida. Hi yangngaikha mamathālui china wo. Ina hiwui eina khi hāngngaihao kajipana va. Avangarābing hi perfect masāpaimana. Athang ina iwui khangazan, phone iwui khangazan hāngseranglaga nathumna khayang atam tharan mathāda. Avabing khangazan kachungkha leipapama, kha khangazan chili pheinai masāpaimana. Varivarana nali hina phāmeira da chālāk kahaiya ava chi nali somikahaina. Avabingwui makakashung kachungkha leisai chilala, nali vailaga, ana malung ringlaga, ana khanangmi kahai chi phaninglaga, nashāvali chumishaplu. Kala nashāvawui mirinla mashungkhami nao ava ngasāsa. Shanaobing hi, aruiva mayarnaobingna kateoteo khayāshi porda. Khareliva lairik matamthuda mayarnao khipāla matheimila ya. Tolopla mazāla avabing hi. China mayarnaola matheimi pamdala. Aruihon Vareli yangcha shanaobingnala iprevanlila tolop chungmeola. Ta tolop chungmeida zāhaida arui ithumli khayāshi phok chidala. Chithāda khayāshi haiakha ithumwui kharing kharak hi yonlākda lei, Vareshi apong eina yangsei jiakhala. Varivarana mayarnaoli kasem atam tharan Varewui zakyui khuilaga sema. Chithākhameina Varivarana shanaoli kasem atam tharanla Varivarawui zakyui khuilaga sema. Ithum shanaobingli, avabingli leikashi mang maningla khayāshi phalungra. Khiwuivang khala jiakha Varivarana ali awui zakyui khuilaga semkahaina. Shimkhur chinaongarā khokkha sāngasaksei jiakha preinaobingwui pāngli kachungkha leida. Mayarnaobingna, athang yorlabingna masākharar, mayarnaobingna masākharar yorlabingna kachungkha sāshapda leida. Mayarnaobingna masākharar shanaobingna kachungkha sāshapa. Shimkhur chinaongarā mashitri eina okthuida khaleibing chi kakashung avabingna chungkhamei leipapamda leira. Avabingwui kakashung manga eina shimkhur chinaongarāla leishingarok papama. Ithum avabingli khayāshi phalungra, leishi phalungra, khiwuivang khala jiakha alila Varivarawui zakyui khuilaga semkahai akhana. Khanaowali, athang Bible pāmibingna Queen Esther wui, sorry, Ava Mary wui matangli, ana pāmira Luke chapter 1 wui verse 46 to 53 pāmira. Mary na nao khavai atam tharan ringphālāk haowuida masot khami laana. Mary hi Varivarana leishipailāk kahaiya mi akhala ngasāya, akhon akhala ngasāya. Gabriel na, kazingrao Gabriel na Mary li khararchan rākasā atam tharan, Mary na leikashi khon eina Varivarawui kaphaningna vairanu da ngahānkai. Ithum hili pamda khalei avabing hila, nathumwui khon hi leikashipaiya, naobingna leishikapai mang maningla, ava avābingna Varivarana leishikapaiya khon ngasāngasak phalungra. Kakhane sāda, nao khavai hi tekmateilāk kahaina, matakhak kahai akhana. Varivarana matakhak kahai shanaoli pangshap khami, kala sokhami hi nao khavaina. Maryva nao hi Varivarana sāngasak khangai lei da ali khami ngasāhaokida, Jishu Khristana Varivara ngasāsai chila mikumo sāda asā khangavālaga rākapharā ngasāhaokida, Maryna ali nganaokā atam tharan, Varivarawui ningkachāng ungshung khavai da khalei lei pangshap hamsanglaga Jishu Khristali nganaokāya. Ithumbing hila, kala avungarābing hila, nganaokā atam tharan, nali mida khalei hi Varivarawui lan ngasāhaokida, nawui nao ngasāsai chila Varivarawui shrup zanghaokida, Varivarali yangkālaga nganaokākha Marywui thāda sokhami ava akha ngasāra kaji hi ina nathumli hāngkhangaina. Achonthang one day seminar li shanaobing chungkhameina, nathumwui models hi khipākhala da kahāng atam tharan, avabing, avabing, avabing da hāngserhaowa. Avābing akha lamzangna. Avabing, avabing da hāngsera. Khiwuivang eina Maryna pangshap leihao? Khiwuivang eina Mother Teresana pangshap leihao? Khiwuivang eina Queen Estherna pangshap leihao? Athumwui pangshap leida khaleiya Varivarali hamsanglaga, kala Varivarali ngacheehai atam tharan, Varivarali khangachee mangā china athumwui pangshap khalei samphangngasaka. Aja zimikshola Bangalore li pamda khalei ava saikorali Vare sokhami ngasāranu, nathumwui pangshap chi Varivarali yangkālaga kharinga ava akha ngasā atam tharan, Varivarana nathumli mashoilākla pangshap sangmira. Naongarābing ithum hila, avabingwui khangazan kachungkha leisai chila, athumwui sāmikahai, athumwui chikatmikahai chili ithum khayāshilaga leishilāk kahaiya avabingli khayākashi mi ava ngasāsa. Varena nathum saikorali somiranu. Varena avabingli pangshap sangkhami, phaningla makhui kachang, shimkhurwui kharida verse phungphungda okthui kānthuihao. Avawui leimang marun kathu, nawui chara iwui vang lāka. He Proho chi, avawui zimiksholi naongarābing hina seihā kasā, sokhami milu avangarāli ithumna